Агривне, Инги Бетешка дайын болсун, Смалбеков Алмаз, Арабеков Майрамбе. Агривне, Инги Бетешка дайындалсын, Сманбеков Алмаз, Арабеков Майрамбек. Алтымыш бес салмақтан Жүсіпбеков Айдар жеңіске жетті. Бүгілемне Пұстырбаев Мұрсали, Хачы Мұратты Бекрамчан келсін. Кейінгі беттешке дайындасын 74 салмақта Тоқтоман Петров Борозобек, Рахат Олуратбек. Кейінгі беттешке 74 салмақтан Тоқтоман Петров Борозобек, Рахат Олуратбек ерге келсін. Кейінгі беттешке дайын болсын 57 килограмм салмақта Сманбеков Алмаз, Арабеков Майрамбек. Контроль.
Агреминде 57 килограмм салмакта 1-8 финалында жеңишке Доктурбек уулу Иухан Агирбиз.